Дела реза хуьлда хьадахкарна, хан карарна, шу министерстве даьхкича вайна хаза а хета, цунах вайн беркат хилар сатуьйсу. Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йойла. Дала нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь нисдойла вай. Бусалба динна, нохчийн къомана гӀоле долчу хӀуманна тӀехь, дика хӀуманна тӀехь чӀагӀдойла вай. Вай вовшахкхетар бахьана цхьа жима геннара хьаэр ду ас. Вай республикехь масех шо хьалха вай мехкда Рамзан-Хьаьжас наха бесконтрольно еш йолу сбораш эр ду-кх вай. Ахчанаш гулдара болх сацабайтинера. Иза хӀинца хьадоьллуш доцчу эр ду-кх шу, хӀунда сацабайтинера. Вайна дуккха а случайш хилла хӀокху метта, Юнади, замминистра внутренних дел ву, кхо эр а ду цунах лаьцна, дуккха а уголовный делаш возбуждать дан дезаш, дӀасакхехьийтина ахчанаш. Мича дахьийтина, мича счеташ тӀе дахьийтина, дахьийта ца дезачу ахчанаш дӀакхаьчча, дуккха а уголовный делаш деш чубоьхкина нах бу вай. Цул совнаха цхьа могуш воцуш стаг ву, я зуда ю, я бер ду олий, я цхьа декхар вахана стаг вара, хӀокхунна декхарна хьалхаволуш, ахча сбор йича, вайна цунах гӀуллакх хир дара, хӀокхунна гӀо дар хир дара олий, ахча гулдан а дуьллу я. Цунна гӀоле хиллачул тӀаьхьа, декхарал хьалхаволург хьалхаваьллачул тӀаьхьа кхидӀа а вай нах сагӀа даккхарехь сутара комаьрша бу, даккхий ахчанаш гулдеш. И нах юкъа и ахчанаш оьций вай махкал ара а бовлий, цхьа нах бовде дӀа а боьлхий, царна тӀаьхьадевлла дела а дезаш, дуккха а ситуацеш нисъелла вай. Дуккха йоцуш цхьа жима кӀант, цхьа ши шо хьалха ду иза. Ӏабдул-Малик вара те, цхьа жима кӀант могуш воцуш ву аьлла, рассылка а йина. И кӀант Дала гечдойла, и дӀакхелхира. Цул тӀаьхьа эцу счет тӀе 150 миллионов ахча хьа а деана. И ахча эцна и нах догӀу регионашкахула, Турцехула дӀа а бахана, царна Ӏедал тӀаьхьадаьлла дела а дезаш, и ахчанаш ирицӀ юха хьа а дерзина, мискачу нахана дӀа а доькъуш, дуккха а белхаш хилира цунах. Вай ала гӀертарг хӀун ду, цул тӀаьхьа бина сацам Рамзан-Хьаьжас муха бара? Нахана гӀо ма де ца боху вай, сагӀа ма даккха ца боху, сацам муха бу, Аслан, тӀехь контроль йо, могуш доцуш бер хилча муьлхха районера. Иза глава районас куьг таӀадой. Минздраво шайга да, хӀокхунна лечени ца яло, хӀокхунна квота ца яло, дозалла араваккха везаш вара, хӀокхунна ахча ца хилча шайга далур дац олий, цара куьг таӀадой. Район къеда валахь, цо хӀара миска ву, гӀийла ву, хӀокхунна бакъолла сагӀа а догӀу олий, куьг таӀадой, кехат хьаделчий бен вай сбор ца йой. И сбор цул тӀаьхьа еш хилчий муха йо вай, и счет открытый хьа а оьций под контроль. Эцу стагана лечени ян 1 миллион дезахь, 2 миллион дезахь, оццул гулдой, цул тӀаьхьа наха дӀа а кхайкхадеш. ХӀара сбор чекхъяьлла шуна, хӀокхунна гӀоле хилла олий, чӀогӀа жестко под контролем, Аслан, эцу тӀехь мехкадай порученица беш болх бу. Муха-муха бесконтрольно сбораш хӀумаш ца йойтуш. Цул тӀаьхьа гӀо дан дезий те аьлчи, вай ма-аллара, гӀо дан Рамзан-Хьаьжас, вай Ахьмад-Хьаьжин фондехула, Дала гӀазот къобалдойла, цунна дуккха а хӀокху дуьнен тӀехь массо а маьӀӀехь бохург санна мискачу нахана деш гӀо ду. Цул совнаха къаьсттина Палестинехь болчу нахана около 600 миллионов гӀо дина. Цхьана а регионехь ца йинчу кепара хьабаьхкинчу нахана чубаха хӀусамаш йина, тӀе а лаьцна, балха а, некъа а, деша дӀа а хӀиттина. Цига дӀадохьуьйтуш сагӀа, цигахь декъа сотни тонн гуманитарный груз дӀаяхьийтина. Ахчанна сагӀа а даьккхина цигахь. ГӀо-накъосталла деш ду Рамзан-Хьаьжас даим. ТӀаьхьа цкъа а вай мала вайна яц, делахь хӀокху чохь вай хьакхайкхинарш, цунна хьакхайкхина бу, хӀинца дӀадоьдуш долу хьал вай реза дац. Реза муха дац? Наха шайн тӀаьххьара йолу беккъа сок вай ма бохху, вай нах Делан къинхетамца сутара бу сагӀа даккхарехь. Комаьрша а бу, шайн чуьра даьхни дӀадухкуш, машенаш дӀаюхкуш, дакъа дӀадухкучо дакъа дӀадухкуш, шен чохь тӀаьххьара гулйина долу ши сом вовша а тухуш, и ахчанаш хьа а хьоьхуш, и ахчанаш организацешкахула на месте исполнительш муьлш бу, уьш хьаьнга дӀакхочуш ду, цунах хӀун оьцуш ю, муха оьцуш ю, насколько чистоплотно эр ду-кх вай. Эцу хӀуманна подход ю, прозрачность я йоцуш. Ша-ша шена луург лелош болх вай республикехь байта йиш яц, иштта хилча вай и болх сацабийр бу, Дала мукъ лахь. Сацабийр бу, кхидӀа нисса а бина, систематизированно, прозрачно, на месте исполнитель мила ву, цо хӀора сом мича эцна, муха эцна, эцунна контроль йийр ю вай. Цул совнаха хӀинца гулйина дерг хӀокху дийне кхаччалц гулйина долу ахча, МВД министрс хьаваийтина Юнади ву, мел ахча гулдина, и муха использовать дина, и мича использовать дина, полностью цуьнан отчет хьаоьцур ю вай. Цул совнаха вайна ала лууш дерг, нах вай ма бохху шайн тӀаьххьарчуьра ши сом дӀаделла а сагӀа даккха гӀерташ бу, делахь вай къам дац хӀинца бен тӀемашах хьалха девлла. Вай ваьш дац хӀинца бен кога хуьттуш. Вай махкахь бу шортта гӀийла миска нах сагӀа даккха. Цул совнаха дуьйцуш а цхьацца шайтӀанчу аренца Ӏаш йолчара дуьйцуш хӀумаш хеза вайн, цӀахь Ӏедало ахчанаш гулдойтуш, эцу организацешка шайна ахча доккхуш бу бохуш цхьацца чукхуьссуш берш хуьлу. И чукхисса бух и гулдечара бина дера, белла дера царна эр ду-кх вай. Прозрачно тхуна хӀара 100 рублей хьадаийтина, хӀокхунах 50 рублей хӀоккхахь ду тхан, 50 хӀоккхахь ду тхан. ХӀара хӀокху 50 хьа а эцна дӀаваханарг хӀара цӀе ю тхан, хӀокхо хӀара исполнить дина хӀокхахь аьлла прозрачность яц, цундела оцу нахана вай бух битина Ӏедалан тӀехь цӀераш хилла эр ду-кх вай. Цундела вай болх нисбийр бу, гӀийла мискачарна гӀо дарехь вай Дала кхин а сов догӀийла, но делахь нахана бохам хуьлучу кепара нехан рицкъаш, тахана вайн республикехь интернет чохь гуш ду и дӀасакхуьйсуш йолу и рассылкаш. И нехан рицкъанаш иштта дӀасахьийзадайта йиш яц. Цуьнан шен контроль хила еза, нахана девзаш хила деза, прозрачно хила деза. Аьлла иштта и аьлла вовшахкхетта ду вай, хӀокху чохь тӀаккха дӀасакъаста, дӀасасам бийр бу-кх вай. Дерриге марша догӀийла шу. Вай Делан къинхетам бу, цхьана хенахь нехан сагӀана тӀехь Ӏийна долу къам а, наха гӀо деш Ӏийна долу къам а, цхьа стаг хьалхавалар бахьана долуш, нахана гӀо а деш дӀахӀоьттина къам. Нахана гӀо а деш дӀахӀоттар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, корта бахьана, хӀокху къоман юкъера Ӏедалан низам низаме хилар, иза корта бахьана ду. Я низам низаме дацахьара, нахана дала сагӀа а хир дацара, я дона сагӀина елла хӀума а хир яцара, шай-шай дона бала а, шай-шай сингаттам хьалха а баьккхина лелаш хир дара вай къам. Цундела миллагӀа долчу хӀумангахь низам хилча, цунах беркат хуьлу, тӀаьхье беркате а хуьлу, цуьнга массо а агӀор беркат болуш хуьлу. Низам дӀадаьллачу меттехь, цигахь чӀогӀа бохамаш хуьлу. Вай республикехь более 19 зарегистрированных благотворительностью заниматься деш организаций яра. Аналогично 19 незарегистрированных дона самодеятельностью заниматься деш нах бара. В общем порядке вай хьовсича дона, бекъ-мархий баттахь более 140 миллионов ахча дара церан чекхдолуш. Оцу ахчан контроль ца йича, и ахча дона хьаэцнарг мичара хьаоьцуш ду а ца хьаьжча, и хьанна дӀакхачош ду а ца хьаьжча, и ахча эцна дӀавахана волу, Турци дӀавахана волу стаг Ӏехийна те, ца Ӏехийна те ца хьаьжча, цунах а бохам хуьлу. ХӀунда аьлча ахча нахагара гулош ду, хьалуш долу ахча аманат ду. И аманат кхачо дезачу дӀакхачо дезаш ду. Догге Москва вахьа хиъна волу цхьана студентига гӀо дона, миллионами долу ахчанаш прогонять дара гӀуллакх хир дац. Цундела Ахьмадас ма-аллара дона, вай болх сацор бу, цул тӀаьхьа порядок балор бу. Оцу шен Делан мел сагӀина ахча дӀадохуьйту гӀийлачу нахана, я хи доккхуш хуьлу иза, я дакъалош хуьлу гӀо деш. Ас тӀеяздина долу номер телефона, я ас тӀеяздина долу ас банковский карта номер. И хи ца хуьйций, ахча дӀа а дуьйций, террористическая организация дӀа а кхаьччи, ахча цунах герз а эцна, Долгехь, Сирехь, кхечанхьа тӀемаш беш, ахча дӀакхаьчча, вайн дуккха практика вайн мегаш ду уьш. Иза, и ахча дӀадуьйцу транзакция оцунах ахча. Вот я, оцу перевод йо, оцу укхо перевод йо. Это все транзакции отслеживаются в банковских данных, что это более что. То есть, вай шайга гуш, это всё прозрачно. И ахча дӀа мича кхаьчча, и ахча использовать хьан дина, для чего дина, вайн го иза. Это уже автоматическое преступление. Это называется финансирование террористической организации. Нохчо шен ахча сагӀина дер ду, но ахча террористическая организация кхаьчча, цунах герз а эцна, я тӀемаш бохуш, Дела мел шаьш, царна кхин оборудование, снаряжение кхин эцна. То есть, получается, мы совершили финансирование террористической организации. А шен нагахь ша сагӀа деш бохуш, в конечном итоге, хӀокху материал гулдой, шайга передача хьавалой, приходится возбуждать уголовные дела в отношении этого человека. Тогда привлечь вай уьш. И меттигаш вайн дукха нисъелла. Ас тӀехь вайн цуьнан самукъа вай чӀогӀа йоӀарг туш. Дала дойла йоӀарг. Ас тӀехь Аслан бохучу, Ахьмад бохучу, Самуил ладугӀий, и нисчахьана, тӀехь вай, вай бечу балхана, вай сагӀа даьккхина моьттуш, вай хьуна тӀаккха. И стаг хьаваьлча, стагах къа ма хетта, шен дагахь сагӀа доккхуш ву иза, в конечном итоге ахча дӀадийцина дахана, приходится его привлечь к уголовной ответственности. Ас тӀехь вай лардар, Ӏалашо ю, вай Ӏалашо. Цигахь на месте ситуация владеть деш, цуьнан еза анализ еш, тӀаккха организовать, болх правильно организовать ца бича, нахана гергахь нехан вай хьагулош долу ахчанаш хӀума организацеш, вайн цунах беспорядок хир ю, наха вайн цунах бехк буьллур бу. Цундела вай юха а цӀа бахьа, вай хезар долчаьрга, вай гӀо дар сацадар дуьхьа арадевлла дац, гӀо ма де бохуш дац, гӀийла мискачу нахана. ХӀокху цӀахь аренца. Делахь вай хӀинца еш йолу решение хӀун ю? Цхьана организацеш шаьш Палестинехь болчу нахана гӀо до аьлла, йина сбор я рассылка шайна цхьа хӀума гахь, шайн даьхнаш цхьа а дӀа а ма дехка, цхьанна а дӀа а ма кхехийта. Вай эцу тӀехь шуна некъ охьабуьллур бу, и муха дан деза вай? Аша доккхуш долу сагӀа шен кхача ма-деззара дӀакхочуш ду дац, тхайна гинчул тӀаьхьа, тхайна под контролем хиллачул тӀаьхьа, оха и некъ шуна хьабоьллур бу, бовзуьйтур бу. Цу эцу хенна тӀе кхаччалца шайгара цхьа а ахчанаш дӀаса ма кхехийта, цхьа а хӀума ма леладе. Даьккхина долу сагӀа массеран Дала къобалдойла, сагӀанаш Рамзан-Хьаьжас, вай мехкадас, Асланца ма-аллара догӀуш ду, наха догӀучул 100 сов догӀуш ду. СагӀа даккхар иза вай къоман цхьа характерная черта ю. Вай эцу хӀуманна дуьхьал дац, кхин цкъа элдича дуьйцур долчаьрга бан вай. Хаотично, беспорядочно, прозрачно боцуш белхаш эцу тӀехь ца байтар дуьхьа, вай и болх сацош бу шуна, шуна цхьа кӀезиг зама вай дӀаяьллачул тӀаьхьа шаьш дагӀа а дахана, сагӀа даккха газехь болчарна далахь, миччахьа далахь, сагӀа даккха луучарна и сагӀа дӀадала меттиг вай шуна билгал йоккхур ю, и некъ билгал боккхур бу. ХӀетталца вай и белхаш сацийна бу шуна, цхьа а организаци яц шуна, цхьанхьа ахчанаш дӀасакхоьчуш яц, продукташ дӀасакхоьчуш яц. Цундела дукха дахарш шаьш ле ма дайта.